Di negeri yang katanya makmur, kami diajar sabar. Tapi sabar tak pernah masuk anggaran. Ya, ya. Di balai megah penuh cahaya, pidato manis bagai madu di udara. Janji ditanam seperti bunga aneh yang tumbuh hanya istana. Rakyat menabung receh harapan, tuan berjas menabung lahan. Katanya demi pembangunan, tapi jalan rusak tetap kenangan. Angka-angka menari rapi di meja kayu penuh strategi. Semua sah, semua wangi, hanya logika yang tersisi sunyi. Kami tepuk tangan perlahan sambil menghitung kehilangan. Tersenyum dalam kepedihan, negeri ini terlalu sopan. Oh Tuhan yang terhormat, rakyat kecil pandai bersyukur dan kuat. Kau ambil sedikit, kami diam. Kau ambil banyak, kami tetap diam. Negeri Konoha baik sekali, bahkan saat hatinya dicuri, kami masih bilang terima kasih. Walau dompet makin menipis, laporan rapi, tinta hitam, anggaran hilang tanpa salah. Semua sesuai prosedur, katanya itu cuma rumor. Bantuan turun saat kamera datang, senyum lebar, tangan terentang. Setelah lampu padam perlahan, yang tersisa hanya janji kemarin petang. Kami tak marah, hanya belajar bahwa kejujuran terasa asing dan samar. Negeri kaya, cerita indah, tapi kenyataan sering pindah arah. Mungkin suatu hari nanti angin akan berani bersaksi bahwa emas yang kau simpan rapat adalah air mata yang tak tercatat. Oh Tuhan yang terhormat, rakyat kecil pandai bersyukur dan kuat. Kau ambil sedikit, kami diam. Kau ambil banyak, kami tetap diam. Negeri Konoha terlalu sabar sampai lupa caranya marah. Tapi ingat, waktu tak bisa disuap, ia datang tanpa bisa kau jawab. Di negeri dongeng bernama Konoha, kami masih percaya bahwa kebenaran tak butuh jas mahal. Oh Tuhan, oh Tuhan, oh Tuhan. Langit tak tuli, arsy tak mati, kita mengunci vonis abadi. Boulevard Gomorrah neometropolitanik, kemayu ideologik berlenggak histerik. Mengarsiteki syahwat jadi estetika publik, menyebut celaan sebagai trauma sistemik. Gemulai karikatural, vokal melankolik, merubah fitrah jadi teatrikal eksotik. Dielu-elukan kawanan hedonistik, bak penyimpangan sakral dan futuristik. Lihatlah generasi postmoralistik, dibalut maskara dan tawa narkotik. Tuhan melaknat perilaku sodomistik. Mereka berkata soal cinta humanistik. Kaum Lut dahulu juga retorik, mabuk pelvis, ritual sodomistik. Sampai langit menurunkan vulkanik, mengubur dalam nisan geologik. Langit tak tuli, arsy tak mati, kita mengunci vonis abadi. Langit tak tuli, arsy tak mati, kita mengunci vonis abadi.
beranda rumah yang dindingnya merekam jejak lapar. Seorang bocah menatap langit-langit dengan pandangan nanar. Ia tak meminta istana, tak meminta mahkota raja, hanya ingin pena untuk mengukir nama. Namun takdir memintal benang yang kelam menenggelamkan harapannya ke dasar laut yang dalam. 10.000 rupiah menjelma tembok raksasa yang tak terpanjat, menutup pintu napas hingga detaknya pun tercekat. Oh Ibu Pertiwi, siapa yang merampas selendang kasihmu yang hangat? Anakmu menggigil di lumbung padi, mati terjerat. Tanah Zamrud Khatulistiwa, segalanya melimpah ada. Tapi mengapa selembar uang kertas mampu memutus nyawa? Nyanyian sunyi yang menyayat nadi, menidurkan mimpi yang belum sempat menjadi abadi. Di lantai dingin tertinggal secarik prasasti, tulisan tangan miring saksi bisu sebuah tragedi. Mama Galoze, bukan amarah, itu hanyalah rintihan hati yang patah. Anak itu merasa menjadi duri di telapak kaki ibunda. Mama molo jauh, pamitnya hening tanpa bekal, hanya membawa kecewa yang kekal. Ia menghapus jejaknya sendiri dari ingatan bumi, berharap dengan hilangnya ia, beban mama ikut pergi. Dan di sana ada wanita yang jiwanya kini separuh hilang. Ingin rasanya ku rengkuh pundak ringkihnya yang kini memikul gunung. Lalu ku bisik pada air matanya yang mengalir deras bak sungai kering. Mama, ini bukan dosamu sungguh, ini bukan salahmu. Lihatlah ia memeluk baju anaknya yang masih berbau keringat, menyisir sisa kenangan dengan tangan yang gemetar hebat. Rasa bersalah mungkin menghakimimu lewat tatapan yang tajam. Tapi kami di sini mama, ingin memelukmu dalam doa yang paling dalam. Jangan biarkan rasa bersalah itu membunuhmu perlahan, sebab cintamu nyata. Hanya saja Ibu Pertiwi sedang tersandera. Oh Ibu Pertiwi, siapa yang merampas selendang kasihmu yang hangat? Anakmu menggigil di lumbung padi, mati terjerat. Oh Ibu Pertiwi, siapa yang merampas selendang kasihmu yang hangat? Anakmu menggigil di lumbung padi, mati terjerat. Hey, ya, di bawah bayang gedung tinggi kami menadah janji. Katanya masa depan cerah, tapi cari kerja aja susah. Mereka bicara tentang gizi, kami bicara soal nasi. Mereka hitung kursi koalisi, kami hitung sisa gaji. Di layar senyum tersusun rapi, di jalan debu menutup mimpi. Mereka sebut ini strategi, kami menyebutnya ironi. Setiap tepuk tangan terdengar megah, setiap kritik dianggap salah, setiap tanya disebut resah, seolah diam lebih indah. Kami terlalu sabar, dibuat percaya lalu terlantar. Kata rakyat terdengar besar, tapi kami tak pernah benar didengar. Di ruang berpendingin kuasa, nasib dibahas tanpa rasa. Jika ini demi bersama, mengapa luka hanya milik kami saja?
tercatat besar di spanduk padi. Tapi malang hari sunyi, tak ada yang benar-benar peduli. Hukum katanya tak memihak, tapi tajamnya sering memilih jarak. Yang kecil cepat diinjak, yang besar selalu lolos celah. Kami disuruh tetap tenang, katanya semua sedang dirancang. Sementara hidup makin sempit dan harapan makin terpanggang. Setiap suara mudah dibeli, setiap nurani bisa diganti, setiap salah bisa dipoles lagi, asal kamera masih menyinari. Kami yang terlalu sabar dibuat percaya lalu terlantar. Kata demokrasi berdengar segar, tapi rasanya hambar. Jika kuasa adalah amanah, mengapa kami selalu kalah? Jika ini rumah bersama, mengapa kami cuma kamu yang Sudah bro, sudah cukup jadi penindas. Israel Iran tukar serangan, India Pakistan bakar perbatasan, Kamboja Thailand rebut wilayah, bom dan peluru jadi sejarah. Di sini lain ceritanya, rakyat miskin lawan kuasanya. Bukan asing yang menjajah kita, tapi politisi peras negerinya. Mereka perang demi bendera, kita perang demi biaya. Mereka rebut tanah sengketa, kita rebutan hak seadanya. Negara lain perang senjata, negeri ini perang kuasa. Rakyat lapar janji dusta, politisi pesta uang negara. Mereka perang demi bendera, kita perang demi biaya. Mereka rebut tanah sengketa, kita rebutan hak seadanya. Negara lain perang senjata, negeri ini perang kuasa. Rakyat lapar janji dusta, politisi pesta uang negara. Negara lain musuhnya luar, negeri ini musuhnya penguasa. Politisi pesta atas derita, rakyat jelata tetap jadi mangsa. Mereka perang demi bendera, kita perang demi biaya. Mereka rebut tanah sengketa, kita rebutan hak seadanya. Negara lain perang senjata, negeri ini perang kuasa. Rakyat lapar janji dusta, politisi pesta uang negara. Mereka perang demi bendera, kita perang demi biaya. Mereka rebut tanah sengketa, kita rebutan hak seadanya. Negara lain perang senjata, negeri ini perang kuasa. Rakyat lapar janji dusta,
politisi pesta uang negara. Hey, Dista. Jangan biarkan api kian nyala, padamkan dengan kasih negara. Titik ini jadi sejarah luka, atau titik balik bangsa tercinta. Titik bukan di jalan panas, titik ada di hati yang lemas. Kalau telinga masih tertutup, apalah arti rakyat hidup? Bukan batu yang dilempar bara, tapi harapan yang makin sirna. Bukan rumah yang jadi sasaran, tapi simbol janji tak bertahan. Rakyat marah bukan tanpa alasan, hati perih menanggung derita. Suara kecil tak pernah terbaca, janji manis hilang tak nyata. Kami butuh didengar sungguh, kami ingin Jayomi penuh. Bukan gas, bukan senjata, tapi pelukan negara nyata. Kami butuh didengar sungguh, kami ingin Jayomi penuh. Bukan gas, bukan senjata, tapi pelukan negara nyata. Kami butuh didengar sungguh, kami ingin Jayomi penuh. Bukan gas, bukan senjata, tapi pelukan negara nyata. Kami butuh didengar sungguh, kami ingin Jayomi penuh. Bukan gas, bukan senjata, tapi pelukan negara nyata. Bapak Presiden tolong dengarkan, kami lelah jadi luka negara. Jangan hanya tunjukkan taring garang, tapi berikan telinga terbuka. Bukan batu yang dilempar bara, rakyat marah bukan tanpa alasan. Hati perih menanggung derita, suara kecil tak pernah terbaca. Kami butuh didengar sungguh, kami ingin Jayomi penuh. Bukan gas, bukan senjata, tapi pelukan negara nyata. Kami butuh didengar sungguh, kami ingin Jayomi penuh. Bukan gas, bukan senjata, tapi pelukan negara nyata. Kami butuh didengar sungguh, kami ingin Jayomi penuh. Bukan gas, bukan senjata, tapi pelukan negara nyata. Kami butuh didengar sungguh, kami ingin Jayomi penuh.
memang kemarin kelihatannya mencekam ya, karena kan berseliweran di media sosial, nggak bisa ketemu apa, tapi begitu sampai ke sini dua juga kali ya akibat tadi Editorial nasional, bangsa besar mental mini, kompetensi kecil, visi sempit, ambisi tinggi, banjir longsor gelondongan kayu, bawa rumah mati, Indonesia disuguhi elit jauh dari mutu negeri, pejabat tinggi malah buka topeng sendiri, telanjang tanpa ilmu rasa nalar berdiri, kepala BNPB bilang sumut mencekam di sosmed pagi, besoknya minta maaf logika macam apa lagi, ada menteri curhat masa kecil hobi menebang liar, sadar salah seolah kisah heroik yang pantas dibiar, kursi yang dipijak kini efeknya pernah dia hajar, kompetensi diukur dari rusaknya hutan yang dia langgar, tak paham peran ekologi, tak paham kerja negara ini, parahnya tak paham kerja setelah duduk manis di kursi, sarkas mengalir deras realita getir menampar pagi, rakyat cuma bisa bilang ini sandiwara atau tragedi, menteri kehutanan bilang gelondongan bukan ilegal, kalau resmi tanggung jawab bukan lari dari soal, banjir makin brutal logika jadi modal minimal, narasi dibalik tampak normatif padahal absurd total, sampai kapan Presiden Prabowo tahan model begini, pejabat tak kompeten dipolis demi imbalan janji, atau demi lingkar kuasa tetap aman tak terbantahi, publik bertanya lirih tapi gema menggelegar di hati. Masih ada rumah yang menanti, walau dunia tak punya hati, pemerintah pun buta dan tuli. Kau tahan tangis di depan keluarga, biar rumah kecilmu tetap terasa surga, meski isi kepala penuh tanya dan murka, negeri kaya hidup makin sengsara, kau bukan malas cuma terlalu letih, dihajar cicilan dan harga yang pedih, marah takut dibilang pembenci negeri, ujung-ujungnya ya dicap anak abah lagi, ada yang menggadai prinsip demi pujian, ada yang menukar iman demi jabatan, sedang kau menahan dinginnya jalanan agar keluargamu masih tetap bisa makan, apalagi ditambah proyek konyol institusi.
Diam di depan tirani sama saja dengan koersif. Apa guna intelektual kalau mental manipulatif? Bibliografi tebal cuma bungkus narasi fiktif. Akademisi karbitan validasi oportunistis. Lidah penuh diksi kritis, tindakan nihil humanistis. Kalkulasi politis dibalut gaya patriotik. Ruang diskusi akademik jadi ladang nepotistik. Teori revolusioner lenyap kena pragmatisme. Nurani dikremasi dalam tungku materialisme. Senjata laras mekanistis jaga kantor kapitalis. Barikade aparat sadis gesturnya antagonis. Kaum monopolistis tertawa di meja strategis. Warga terus hidup dalam krisis sistemis. Desa-desa digerus paksa lewat modus legalistis. Sertifikat jadi senjata, struktur makin kolonialis. Harga tanah ditekan rendah, pola lama feodalistis. Petani dijadikan angka dalam grafik statistis. Media sibuk produksi ketakutan masif. Narasi dikondisikan makin korsif agresif. Wartawan idealis dibungkam cara sistematis. Kebebasan dipajang cuma ornamen simbolistis. Aku tulis ini keras bukan demi sensasional. Ini refleksi sosial dari realitas struktural. Sebab diam terlalu lama bikin jiwa kanibal. Manusia kehilangan wajah, tersisa naluri brutal. Apa guna literasi kalau watak manipulatif? Ribuan buku kau baca, pola pikir tetap represif. Apa guna vokal lantang bila gerakmu masih pasif? Diam di depan tirani sama saja dengan koersif. Apa guna literasi kalau watak manipulatif? Ribuan buku kau baca, pola pikir tetap represif. Apa guna vokal lantang bila gerakmu masih pasif? Diam di depan tirani sama saja dengan koersif. You really thought you could defeat me? How absolutely amusing.